Evet. Murat Tesisat takipçileri, bugün kombiden gelen fan sesiyle ilgili bir bilgi aktarmak istiyoruz. Bu her şeyden önce şunu söylüyoruz. Bu bilgi amatör bir çekim. Profesyonel bir hizmet değil. Burası kendi evim. Kombimizin fanında yüksek derecede ısıyla yaktığımızda kombiyi veya sıcak suyu yüksek derecede ısıyla yaktığımızda kombimizin fanından aşırı derecede ses gelmeye başladı. Bu ses kombinin fanın balans ayarının bozulmasından ve bilya burç yatağının artık yağsız kalmasından kaynaklı veya arasına pislik gitmesinden kaynaklı oluyor. Bu dediğim gibi amatör bir çekim. Bundan sakın evinizde kendiniz yapmaya çalışmayın. Bu ses eğer şikayetiniz olursa böyle bir sesle ilgili kombinizin markasına göre yetkili servisine mutlaka müracaat edin. Kendiniz bu aksama dokunmayın. Bu aksam aslında sökülmemesi gereken bir yer. Biz test amaçlı zaten bu kombiyi değiştireceğiz. Yeni bir kombi alacağız. Ama bu kombiye sadece bu videoyu çekmek için müdahale ediyoruz. Kombimizin şurası, yakınlaşabilir misin? Şuraya. Şurada bir fanımız var. Buradaki fanı şu iç vidalarını sökerek ve şuradaki elektrik bağlantısını çıkararak, şuradaki fişlerini çıkararak dışarı alacağız. Bu arada tamam, geri çekim yapabilirsin. Bu arada en önemli şey, kombi fişteyse fişini çekmeniz, şarteli varsa eğer, fiş yoksa şarteli indirmeniz gerekir. Gerçi bunu siz yapmayacaksınız zaten. Bunu söylememiz de şey. Çünkü ben fişini çıkarttım elektrik çarpmasın diye. Bunu çıkartıp dışarıda lavabomuzda iç kısmına, elektrik aksamına su gelmeden iç kısmını kimyasal ve bir temizleme aparatıyla birlikte bir fırça, yağlı boya fırçası küçük, ben onu kullanacağım ve diş fırçasını kullanacağım. O kanatların içerisindeki pisliği temizleyip VD40 ve hafif yağlama sıvısı var elimde şu anda. Onunla da bilya ve rulmanlarını yağlayıp yerine tekrar takacağım. Bunu daha önce yine kendime ait bir kombide yapmıştım. Gayet de güzel bir sonuç aldım. Sesini bayağı azalttı. Ama dediğim gibi, eğer siz bu işlem, böyle bir şikayetiniz varsa mutlaka kombinizin markasına göre yetkili servisini arayın. Bununla ilgili söyleyebileceğim şey bu. Bu arada kombi açmışken size bir de kombi temizliği ile ilgili bilgi aktarmak istiyorum. Şurada biraz yaklaşalım. Şuralarda tozu, işte çeşitli tüy gibi şeyleri görüyorsunuz. Pamucaklanmış, tozlanmış. Kombi bakımı veya kombi temizliği diyerek, tamam, geniş alabilirsin. Temizliği diyerek yağlı boya fırçasıyla ve sizden aldıkları elektrik süpürgesiyle buraları temizleyip biraz eline yüzüne işte VD40 sıkıp parlatıp işleminiz tamam. Bir de şurada basınç tankı var. Arkada göremezsin geride. Arkada basınç tankı var. Bu basınç tankına normal bildiğiniz bisiklet pompası gibi veya başka bir pompayla hava basıp kombi bakımınız ya da temizliğiniz yapıldı deyip o sene sizi yani kombi bakımını yaptığınızı düşünüyorsunuz yanlış uygulamalar sebebiyle. Kombi bakımı bu tozun temizliği değildir. Ondan daha önemli şeyler, işte burada doğalgaz aksamları var. Doğalgaz kaçağı var mı? Veya baca, karbon, buradan çıkan pis havayı güzel bir şekilde dışarı atıyor mu diye ölçüm cihazları var bunların içerisinde. Prostat falan. İşte benzeri buralarda, şu aksamlarda su ısısını ölçen termostatlar var. Ve şurada da bir devir daim pompamız var. Bu devir daim pompamız, bunların tamamı düzgün çalışıyor mu? Çalışmasında bir sıkıntı var mı? Müşteriye veya cihaz kendisine herhangi bir arıza verecek mi, veriyor mu diye tespit eden profesyonel
kombi yetkili servisleri var. Bunlar bu işleri kapsamlı bir şekilde yapıyor. Bunun yanı sıra işte mahalle aralarında kombi temizliği, kombi bakımı adı altında dediğim gibi yağlı boya fırçası ve elektrik süpürgesiyle bir adet de VD40 ile buraları temizleyip tamam kombi bakımınız yapıldı diye müşteriyi bu şekilde düzgün de ifade kullanmak istiyorum. Müşteriyi bu şekilde güvendirip müşteri de tabii o yıl kombi bakımını yaptırdığını düşünüyor. O kişiye veya firmaya güvenerek ama kombi bakımı yapılmamış oluyor. Burada dikkat etmek istediğim husus şu. Özellikle bunu petek tesisat temizliği yapan firmalar yapıyor. Biz de petek tesisat temizliği yapıyoruz. Tesisat temizliğinin yanında kombi bakımı ya da temizliği ücretsiz diyen firmalara kesinlikle itibar etmeyiniz. Kombi bakımı petek bakımından daha önemlidir. Çünkü burada doğalgaz vardır. Doğalgazla ilgili herhangi bir sıkıntı, kaçak olduğunda hayati bir tehlike ortaya çıkarır. Bunun için petek temizliği yaparken işi bedavaya getirmek için kombi bakımınızı yetkisiz kişilere yaptırmayın. Bu kapağını, panelini yetkisiz kişilere açtırmayın. Açmak isteyenlere müdahale edin. Evet, videomuzu kesmek durumunda kaldık. Şeyi anlatıyorduk. Kombinizi kombi yetkili servisinden başka kimseye dokundurtmayın. Bu sesle ilgili uygulama da bu şekilde. Bunun haricinde de söylenecek bir şey yok. Murat Tesisat'ı takip ederek bu şekilde bilgi alabilirsiniz. YouTube kanalımızı ve sosyal medyalarımızı takip edebilirsiniz. Ankara geneli de petek temizliği, su kaçak tespiti, tıkalı gider, kanal açma işlemleri için Murat Tesisat'ı arayabilirsiniz. Telefon numaramız 0539 666 42 48. İyi günler.